Matthew 16 verse 17 Yesu a fhindula a ri, U na mashudu Simoni murwa wa Yona, ngauri a si ṋama na malofha zwo u dzumbululelaho izwo, ndi Khotsi anga a re ṱaḓulu. Hu pfi a re na mashudu o vha Simoni. Kha vhafunziwa vhawe vhoṱhe Simoni ndi ene ane nṋe ndi a mu ḓivha uri ndi munna we a vha a songo ya tshikoloni, fhedzi ri tshi ḓa hafhanoni kha zwa tshimuya a zwi nyagi uri vhone vha ye tshikoloni, vha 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 hone vho Dzhono, vho Dzhono vhe vha vha vho ya tshikoloni vhe vha vha tshi kona na u ṅwala. Peter was an educated Galilean fisherman. His mother tongue was Aramaic. O vha a sa koni na u ṅwala, tshikoloni ho vha hu tshi funziwa Tshigerika, Peter o vha a sa koni u ṅwala, fhedzi o vha wa mashudu ngauri ha ngo dzumbulelwa nga ṋama na malofha. Vho no dzumbulelwa nga ṋama na malofha vhaṅwe vha fhedza vha si na vhuṱanzi uri hu khou itea mini, a vha bveli khagala ngauri a vho ngo dzumbulelwa nga khotsi wa ngei ṱaḓulu. Ndi pfha vhaṅwe vha tshi ri ndi khou seka kha social media, ndi khou pfha vhaṅwe vha tshi ri hu na huṅwe hune manngo ono vhibva ri tshi fhira mavhudzi a ima, a vha ḓivhi tsho no khou imisa mavhudzi. Ḽiṅwe ḓuvha ḓuvha ḽe vha fhira vhone hafho ṱhamusi nṱha ha muri ho vha hu na ṋowa mara a vha na vhuṱanzi uri tsho imisaho mavhudzi ndi mini, vho dzumbululwa nga ṋama na malofha. A na mashudu ndi Simoni murwa wa Yona. Ndi zwa ndeme uri vha dzumbululeliwe nga khotsi ashu wa ngei ṱaḓulu. Khotsi ashu u shuma nga muya wo ḓolisiwa ha muya mukhethwa, ri songo dzhiela fhasi na miḽoro. A hu na muthu ane Mudzimu ha ambi naye, riṋe ri tou vha ri sa ḓivhi uri ndi Mudzimu u amba na riṋe hani, muṅwe na muṅwe u amba nga nḓila yawe. Vhaṅwe ngauri mivhili yashu musi ro vuwa i ya nengisa Mudzimu, i ita uri muya u si shume, u lindela ri tshi eḓela. Hezwi ri tshi vuwa ri sokou ri ndi muḽoro, ee ndi muḽoro, wo lindela vhone vha tshi eḓela, a muya a u tsha khakhiswa nga ṋama. Mudzimu vha ambe na muṅwe na muṅwe, vha na mashudu arali vho dzumbululwa nga khotsi anga wa ngei ṱaḓulu. Na nṋe hezwinoni uri ndi vha vhudze ndo dzumbululwa nga khotsi wa ngei ṱaḓulu uri ndi vha vhudze uri vha mashudu ndi vho no dzumbululelwa nga khotsi a re ngei ṱaḓulu. Shalom.